Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, awˬ pa hk'e maˇ heˆ. Hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ tiˉ ca leh, shu geh laꞈ shawnˍ yuˬ caˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ maˇ jehˬ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e, maˇ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le te chehˇ ve chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'aꞈ na leh, g'aꞈ nyi leh, te jawˬ henˇ yuˬ chehˇ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ piˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ henˇ yuˬ ve a shaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ.